Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hishima ajabu na mastehi ndo rimnika woni. Ridja ritowe journal yatru. Aka ngamdjoka sisi, rilo hunu randzi djaula haki. Rihantsi e journal yatru haina masihu. Rona wandjia ndrongo yapvo. Zambishihana iso tsudjo dja ridje rihime, rirekebishe. Ina mna ze ndrongo za hadja. Parce que ino wakati ridjona mndru mtukufu mdjamalifu, haimia pvo arongowa, si ngaridjo udja pvanu, rido mweshelezizia, kapvala hudiwaza, ngauna watsu hamba. Naam. Message ya djani ngamtukuzo woyi gouverneur mu Mwali. Wakati mwono hende yaka utsamia ye terrain ya Mwali. Terrain ipvanda mwana ko wakati yaka nommé wa gouverneur. Hashindi hawana bwana ndro harengeza ganga la terrain omdjini Fomboni Mwali. Tsiono wababa wa Mwali, no wadzadze wa Mwali wende waka ulitsamia, na waye gouverneur wa mwa shisiwa sha Mwali. Tujua hata pvala uporo ndopvi, hata mi, je n'ai même pas envie de savoir les noms. Sha mdjokana, Azali Assoumani, hahunike gouverneur, ushindi wana bwana hata, wende uwaha, ye terrain ya Mwali, terrain ipvanda mwana, terrain nifalo haya. Tsiono wadzadze wa Mwali, no wababa wa Mwali, wandja iho, waka uitsamia, bo Fadhuli, kudjana mbio za bure, dja siti faruwata. Na Anisi Shamsudini, sha wende bwana za pvanda mwana uka, tsiono le ganga la terrain la Mwali la waho, hata litrendewe la Moroni. Naam. Resho marahaba, wadzadze hangu, no mabani hangu, na waona, wakantsi mwa mkontsi wa leo, wakaurengeza, upande wa uka ngwahentsi we mdzadze mwendza irumbi. Mngu nandze shirumbi shahatru shizidi sha sitsi redjei dingoni. Basi ridjo handze shirumbi sho wadzadze shidumu. Shikene, ani, shikene irumbi sha sibuzi. Na irumbi sha kweli. Sha tsi irumbi, sha udja rikentsi pvanu, rudwambana ndrabo. Kakarambana kweli, baini sha tsonga, ritswenda usoni, bo wadzadze watukufu, na munani leo, makantsi wa mkontsi hanyu, Mwenyezi Mungu ngudjo mtukuzani, ya mpvone ne shari, sha mdzadze habari, ne groupe yahahe, Mwenyezi Mungu yamnikeni imani, yamnikeni subra. Na ngarendjiao harumwa mpango wahangu, wahe mtukufu, mdjamalifu, Ali Mwadji. Ali Mwadji hudungwa ni Kiki. Kiki haurenge haureme mbuda hata, hauredjeza upashia, mwende amweze voti zila za 2019, mwende kamdjavuna hindru tsotsi madjitu. Ali Mwadji huremwa, huduzulwa, hupashia Kiki haudungu mbio, na uturunisa mamna iduara, hupashia hudja hunu, hudja uswani, hudja Marseille pvanu, rurenge hasheu na shaulila. Wende Paris, nde namna yo kutsina pvanu, hunu Farantsa wahadja, watsunikwe isho sha ustahiki. Kudjaka wa mba ngudjo fungwa, sha utawa, hapvolo, uparisa hanale, zakandza zihule, bien sûr, lazimu utawe. Hudja hunu, uka sursis. Hudja kudjadjibiwa, hudjaka udunga, yeze ndrongo za mze Athumani Mpwashiba, parce que kazidjaka uharaje, yo nde pvanu Kiki yakahudja yahurende ya nyuyi. Waho. Sha sitododja pvanu rodja romwesheleze ziyani. Ka pvanu mara ya Komori kwana uduba pareni. Oka Ali Mwadji hudja Farantsa pvanu, rurenge esheo na sheulila, ruhustehi runike esheo shaho. Sha hudja ukauha, urono ka sitsi hindru sondro wa daula wa haki, daula ya haki. Hudja upashia mdja rihantsi ye daula haki, Mustafa Said Cheikh, opvanu yaliyo Mnyezi Mngu Kongo djo muhifadhwi, yamnike nguvu za mwili, mdja mshandji mwende mumdungu, mdja mfanya parti mbili, ntsudjuwa hata zila ndahupvi, zika hudja ndahupvi. Mdja ushandje parti, hudungu Mustafa Said Cheikh. Mwende mkayo hata, kartsudjuwa mdru nde ndapvapvi. Hudja, ukauredjei, uredjei hunu Farantsa. Au kabla uyo wakaya uredjei Farantsa pvanu. Si tsodo dja romweshelezi ziani pvanu, bo mapoliticiens wa Komori. Ali mwadji ridja rikaenda aux Nations Unies. Ngatsondjo do pvanu romweshelezani parce que pvanu bo wandru wa matru rimtukuzaoni. Mukati ngamrongowawo, ngarimdungaoni ye malomwe yahanyu. Ngarimdungaoni ye wo ulime wahanyu, ye makalima mrongowawo. Bo watukufu. Naam. Esiku rakaenda Nations Unies, dawe, Laarifu, Tosha, Hasani Hamadi, mrenge ze dossier. Mkahama mkautantsamiza dahoni pvo rawaswili aux Nations Unies. Mrenge dossier bahi rangu siku ila mwarenge ze dossier zila. Mwatrendea mwele jumba la Nations Unies. La nde siku ye mbwana hatru yadjaka ule shambwani pvo mwaitrendea. Wakati kao ye dossier zila, mwakaurenga mdjio bureau hula, pvwaka wababa hanyu. Pvwaka wadzadze hanyu. Pvwaka wanawashe wastaarabu, wasoma, wadjodjuwa uhima, wadjidaili. Mrenge ze dossier zile mtsidiwazi, hauka wakati mwahima mwele dangwe. Mdjifahari. Mdjonesa kanyi wandru. Mdjia aux Nations Unies. Ngarandzo nyinyi mwandru mwaka mwarenge ze dossier zila. Bo Ali Mhadji. Mwandjia aux Nations Unies. Ngarandzo mdje pvanu, mdje mrambie quel intérêt mwahundra. E faida mwaibali aux Nations Unies, mdjoka udja mrinike swa na Komori nyo ndau. Kamdjabala faida, tsotsi madjitsu. Leo bo Ali Mhadji, kuna udja uhime yapvo udjinike raison. Ba, ngamwandzo leo inu mrepwe. Ngarandzo rimlinde nyinyi juzi mwaka mwabale dossier ila mwandjia aux Nations Unies. Ye réponse mwaribala hindri, kamdjaribala réponse. Mdja muhimi pvala mwambe ze ndrabo mkouzamba, wakokubali, wamwishiliya onyi, hauka mimi mana nima pvanu, ndapvuka ndjakubali ze ndrabo zahanyu. E dossier zila mdjodjo unika mbaba ha, makadri waka pvala, ma notabilité, kamdjawanika zo. Mzitoka pvwani mfanya mapvala, wakati mlo zao. Wakati kao, e Nations Unies, ngwamrambuwaoni pia nyi mapolitisi wa Komori. Hauka mwamba ngamvayao makoti, ngamrohao, nanyi ngamwendao wazi, amwe ntsi hatru, amwe mna isiwa wa Komori wahatru. Apvo nge leo inu, Ali Mhadji, hudja uka uredjei, uredjei na ntsudjuwa ndahupvi hwakaya. Ondongala Mustafa Sechek. Ukana unaye. Mustafa ye mwana mbwana. Ukaye ulawa hunu endza weyo. Ngarandzo rihuzise nyi wandru mwaka mwabale dossier juzi mwandjia aux Nations Unies. Parce que pvala kamdjarereya réponse. Jusqu'à maintenant ngarimlindaoni na djawabu, kamdjarinika djawabu. E mavuna mwabaliya. E mavuna mwenda mwambiwa kamdjadjibulwa. Parce que aux Nations Unies, ngwamrambuwaoni ze ndrabo zahanyu bo mapolitisi wa Komori. Hauka nyi wanafiki. Yo nde mana ndrongo dja pvanu mbakana. Ze siasa za Komori zila tsi siasa. Zila siasa za maposhoni na mbandeni. Hauka ngarambulanao. Leo, bo Ali Mhadji, huhimi pvanu uka ufanya interview. Hukahonda, hupashia uredjei Komori. Epvo waka upashia uredjei Komori, kakweli wo mwana mbwana. Ye uka uratsi Mustafa Secheki, iho hwakaya za barindi, udjoka udungana na unaye. Ukahumra ntsi yodje, ikawe mndru mwendza maarifa, mwendza ankili, mwendza siasa, ikaulazimu kewe mndru wa mbwana ubaliye Mustafa mdungane hudja Komori. Sha humba dingo hudja zaho. Parce que raha ye maarifa yahanyu, katsutsanganya, katso dingoni no katso usoni. Ukahula iho hudje Komori. Huzamba mwe interview yaho kakapvatsi mndru yazidjuwa wakati wakahudja. Sha yo wakauzidjuwa, yakauzidjuwa na bo Abdallah Abdou Hassani, yarongowa amwe Facebook FM. Sha ngiandzo udjuwe bo mtukufu Ali Mhadji. Abdallah Abdou Hassan wakati yakahamba ka ngau Tanzanie ngo hudjo, izo Abdallah Abdou Hassan kadjatsoka ntsi djau yazireve. Sha izo Abdallah Abdou Hassan hazirenge na mndru, nde mana yazamba. Apvo Abdallah Abdou Hassan kadjadjo djuwa ka ngo hudjo pvwatsina kana, huzambiya mndru wewe bwali mwadje suku djao, ahuzambiya mndru ka ngauna projet ya huredjei Komori. Sha Abdallah kadjadjo kantsi yatso imaginer comme ça, ka ngo hudjo, wakati ka Abdallah kadjambiwa zo, wala kadjahundra mndru yamtrina zo mashishioni. Kabla Abdallah pvo yazamba, Mwinyi Baraka hupara. She mana Mwinyi Baraka yahupara, ndapvo wakana relation na una Mwinyi Baraka. Bwali mwadji. Ohudja, kudjaona mndru, kudjenda wahadisi, ni Barwani, ni dawa la opposition, sha hwende direct, hwende wangara Mwinyi Baraka. Wakati ka hukama parti CRC. Yepvo waka uredjei Komori, kudjenda waredjei Azali ila parti wakaya. Sha ngondo waredjei hosoni mwa mndru mwa wa Azali. Ngoredjei Kiki, wola yaka hudunga ze mbiyo ya hurenda hama kriki. Bwali mwadji. Ika ulazimu wewe, ka we mndru wa siasa, uredjei Azali, ondro atsa stratégie, udjoka udja uirumie Kiki. Djiyo Kiki ya hurumila bwali mwadji. Sha udja uredjei, ngawo dingoni mwa Mwinyi Baraka. Ha Mwinyi Baraka wakati ka we Mwinyi Baraka, we mndru ugidewa ni Kiki na Azali. Mwinyi Baraka, woyi ngugidewa ni Kiki na Azali. Haka uone preuve juzi. Kiki hamise la Heritage, Mwinyi Baraka hamise la Ntsudjini, Athumani Mpwashiba hamise la Ndzuwani. Mwende pvala, mwende mkantsi na nya Mwinyi Baraka, mtuleze mwawo. Hudiwaza ka Mwinyi Baraka, we ngonde ya saindi ya Azali. Yebo, mtukufu. Nihutukuzao, bwali mwadji. Utsoka Tanzanie, uka uredjei Komori, kudjaredjei parti yaho, sha unde uredjei, wende wangala mndrumwa, urumwa ni mndrumwa. Hauka Mwinyi Baraka, Azali woyi mndrumwa. Hende ngurumo mndrumwa. Hwende ngawo dingoni mwa Mwinyi Baraka, no dingoni mwa Kiki, bwali mwadji. Ika mdja pvanu, ngamtekelezao makalima hanyu. Na mke mdoka madhwamana, bwali mwadji. Hauka leo inu, ye mana leo inu ridjo urengeze nyidozi ni rudo mrongozani, ndapvo ka djana, leo, kamdjaribela mavuna. Si tsi wandru wa udjari mrongozeni. No si wandru wa udjari mrongozeni, parce que harumwa ye dunia mafia pvaha, mndru mshe nguhezo ledji. Si tsi wandru wa udjari meri mrongozeni. She mana rahundre furswa, rimrongozaoni. Ndapvo ka rangu djana hata leo kamdjaribela heri ya mwe ntsi yahatru. Naye bwali mwadji kudjavotewa. Kudja onomewa ministre, haka ministre, wo mndru uwe yo onomewa ni prezida. Sha huvotewa député. Apvo ngaho hama prezida. Haka député wola yo votewa hama prezida. Mwendo assemblée. Na mrabiye mavuna mwabali ya hudja mwarinikeyo. Bwali mwadji. Rien, rien du tout. Apvenge leo inu bwali mwadji. Hudja, undjia upande wa Mahamudu. Ka ngo ntso Mahamudu devis, ka kudjanikiwa, Azali kadjaunika autorisation uredjei Komori. On s'en fout, ne rien à foutre, kartutari zidjuwa. Ika hunika, kadjahunika, parce que nyi wandru waume wa Komori mfanyao siasa, nyinyi, nyi ndrabo, nyi kamdji, ani, zindrabo zanyu zimdepasani, hata kamtsudjuwa namna mdji exprimer o, osoni mwe population yahanyu. Apvo nge leo narike madhwamana. Haka udja apvo uhambie za Mahamudu. Mahamudu, il a le droit, yambe kana, Mwinyi Baraka hondo ha Azali kadjafungwa mndru. Oui, parce que wandru ridjuwa ka wafungwa ma politiciens, ma wana bwana, ma politiciens riwadjuwao, ka wao ngwao usoni jusqu'à maintenant, wamba ngwatsahao wafe, ne watsi minimizewa, watsirumilwa ni mtwana, wo Salami, ne mtukufu Muhammad Sambi, Mwenyezi Mungu ngudjo wavukisho pvanu waliyo. Wao ndo waritra hamu. Wao ndo radjo handza wafungulwa. Sha karidjadjo handza rishe mndru yahiba mbuzi. Hau yahiba putu. Wo tsi ndo rimkonte, ngarikonte ye ma nomu politicien, wao ndo ura wakalantisa hitswa wafungulwa bo Ali Mwadji. Bien sûr, Mahamudu lazimu yambe kana, kawadjafungulwa wandru. Parce que wao waripaswa ishitswa, ridjuwa ka c'est des noms politiques, kwadjafungulwa bo Ali Mwadji. Na ye juzi mkantsi mkafanya le bundjilio lanyu pva Ntsudjini, bo Ali Mwadji. Wene ukaongala Mwinyi Baraka. Ila tsi ndio raka hulinda. Hauka uka udjeleza, wambe Mwinyi wadunga Mwinyi Baraka, kutsudjuwa opposition, pinyi wandzao. Wewe, tsi nde waka ulazimu udjo kentsi yapvo bo Ali Mwadji, wambe question amandi yo wakati kao, ngodjibazo na kawe mndru politicien, bo Ali Mwadji. C'est pas le mot, yo tsi nde mwa raka hulinda. Kaudje ime yapvo wambe kana, ye mana wadunga Mwinyi Baraka, engari yentsodje. Non, lazimu uhentsi. Parce que djana, Azali haureme pvo dufi dju. O, ngaromba o Mngu yatsi uremelo tsena. Bo Ali Mwadji. Wewe tsi ndaka ulazimu udje urenge animateur wola kauhanime. Wambe kana, ye mana nadunga wala wanu kwadjanibala proposition. Ye proposition udjo balwa ni ndo, bo Ali Mwadji, kwe proposition, wendwa lazimu uibali en tant que ngodjibaze kawe homme politique. Bo Ali Mwadji. Ali Mwadji, ngarambula nao sontsi pia. Pvanu, eka mndru hasaroha, hamwe ntsi yahe. Pvala mndru ngudi yasome zindji, yaone zindji, yaishe zindji. Mi tsi mndru wa ulazimu ndje nimwelezeni, hau ndrongoni mdofanya, mdomdjibuni. Mais, y a des moments, ngaridjipermettre wo, rihime rirongowe wakati kawe ntsi yahatru rangu djana hata leo, mwisidjini, mwihira nde tsi hindru. Hasibabu, ndanyi mwamba ngamfanyao politiki ya ndrabo. Hauka leo inu bo Ali Mwadji uka udjirozone yapvo, wamba nge lazimu mtsanganye pvwadzima, e mtsanganye pvwadzima djo ne kono ntsi pia, nganyi wanafiki. Nyontsi pia kamtsi ma solidaire. Vous tous, vous êtes tous menteurs. Nganyi ndrabo nyontsi pia. Mais djeli mka ma honnête, nyi ma politiciens wa Komori. Ipvanu tsi ndapvo radjo waswili. Sha nyontsi pia. Vous êtes menteurs. Kapvatsi urongoa yapvo, urongoa avec le cœur. Mais tout le monde, vous parlez avec leur. Ngamrongoao, ane makalima yanyu ngatsongwenda na upepvo. Parce que Mnyezi Mungu, ngumononi, ezi zifuba zahanyu, kaka mdjabale ntsi hanyu, awema. Parce que djeli bo Ali Mwadji. Vous êtes un homme fier. Vous êtes un homme politique. Vous êtes un homme solidaire. Vous êtes un homme combattant. Udjoka u continuer jusqu'au bout. Pourquoi vous reculez ? Parce que kutsudjua isho wandzao. Mimi tsi politicien. Je suis pas une femme politique. Je suis une femme combattante. Mais je vous le dis, wa haram, je lâche pas le combat jusqu'à Azali halawa pvontsi. Paka Azali yarohe. Karitsutsaha ye udjoka udja mudu hau veri hau mkudwa, ngarandzo udjo ribele heri. Omuhimu natsolawa, yatsirulile wana hatru, yatsirangamizize wana hatru, yatsiviole sharia, yatsimenye maraya, yarilatsiza pia ze sharia za kibinadamu. Alors, les hommes politiques comoriens, vous tous, vous êtes pas solidaires. Vous avez un cœur noir. Nyontsi pia nyi mapolitiki wa Komori. E cœur yanyu, c'est cœur comme ça, ndzidu. Amulapviwa wana hatru rawazaya wandru wadjoka udja udjuse ntsi. Mais c'est pas vous, tsi ndanyi. Parce que nyontsi pia, mka pvwadzima juzi. Wakati waka ubale ze dossier, mdjo Nations Unies. Maintenant, haina mndru atsindzi pvandru lahahe. Ola ende hula, ola ende hula. Parce que quoi ? Parce que vous tous, vous êtes menteurs. Nyi ndrabo. Na walo ngamdjuwao. Harumwa e dunia mndru mshe nde uhezo ledji. Ona ne mare. Kondro shahanyu. Kwatsu mrongozani. Ba ile unga rudja rudo hima pvanu ro mrongozani. Nyinyi mapoliticiens wa Komori kamna usise population pareni, parce que population wasa ngwa mrambo wa unika nyontsi pia nyinyi ndrabo. Eka leo ni Mwalimu Hadji ngodjo pvala mwa eze interview za urongowe. Vous avez parlé, mais fait pas noseka pvala ola Mahamudu harongowa mo, habadja, habadja. Vous êtes pas un homme. Apvo raka mtsondo wa mema politiciens. Mahamudu eka leo no haina mwa réseaux sociaux, havumbuwa harongowa mo. Ketso permettre ba hudjo uredjeze ka, justement. Je vais essayer tant que je trouve occasion, nidjibu Mahamudu ele kalima lamba. Non. Apvo raka mtsi ma politiciens. Raka mtsudjonesa ka nganyi madhwamana. Ngamsubutu nambe ka mtsi madhwamana parce que nyi ma politiciens ma Komori, mwamba ngamfanya usiasa. Eni yarongowa pvanu ngutsudja fanywa droit de réponse. Ntsi diwazi ngarambulanao. Tsi ndasi rilo hunu diaspora, riwosao mishana, ripveho madzi, riwosao zana za maprunku, rirariao maprunku. Diaspora kwadjadjo handza zinu. Mema na zarihundra, dani. Haukuwa kauzenge indépendance, wairenge wakati wuyi, wainika wanadamu wayi. Wanu, parce que vous tous, narandzo mrambiye. Nyontsi pia mapolitiki wa Komori pia haina mndru, hawa ha château. Oko hata mrepvira nguziso, enyu château inu, ya inu iwawa sadai. Ngarandzo rimuzise neze château zila. Mrambiye ze valeur zahe mapara wahanyu, wakana hindri. Leo mndru dja Ali Mhadji onde waha château amanda ila. Mndru dja Msaidie nda waha château amanda ila. Azali, Sheihani, Belu, tout ça, et cetera, et cetera. Mwinyi Baraka. Ha? Na mrambi, na mronese famille wanyu wakana ndrongo hindri. Eze famille zanyu wa mzani wakana hindri. Ça, c'est l'argent des populations comoriennes, nde mwarenga, mwangamizao yentsi, mwangamizao wana Komori. Yentsi apvaya sidjiniya, ritsofana nantsi. C'est à cause de vous tous. Alors, eka mndru hadja pvanu ngurongowo, na essayer yado peze ze mots zahe. Ba haina mndru ndjo mwana wa siasa hadja pvanu harongowa, ngamdjo hima, nimrekebishe, nimrongoze kamtsidja mrambiya ndrabo. Ba pvanu sontsi pia, apvaha eni mwana mkomori apvaha pia, habwe matso haréveillé, ngaronao enamna edunia yenshiyo. Nenamna wanadamu waliyo. Apvo kena ukiri leo nu mrambiye ndrabo djana, mrambiye ndrabo leo. Mdje tsena riketsi, mdje mrambiye wana raza ya ndrabo. Non. Ça suffit. On en est marre. On en est marre. Rilemewa nanyi. Rilemewa kaka mdjalemewa ba ndrabo. Murambiya ndrabo si wandru washe hanyu wanashe hanyu. Mwamba ndrabo wana wa Komori. Leo ndasi haundani nyi udjo rongowa pvanu. Tsena haina mndru politicien mkomori udjo ima pvanu. Haba lele kopwa lahe hadja himi pvanu ngwandzo yanwe madji yahe. Nadjuwe namna djo kauyanwa, ba mdjo hima pvanu, nimdjibu, avec de respect. Sha kena ukiri. Non. Rilemewa. Wana hatru, ngwafao baharini. Wana hatru wende wasomo, wadja kwatsundra hazi. Wana hatru wende wasomo, wadja, ngwarengwa mwa stage hata dans 6 mois, 5 mois, kwatsina ka stage ila ngwalipvwa hata centime, hau ngwalipvwa frais ya taxi. Wana hatru wende wasomo, wadja, ngwandzo hazi wafanye, kwatsundra hazi mpaka wakazwa madroit de canapé, walazwa mdandje urangu ngwahundrwa hazi wafanye. Non, na izo zika zitrende nge zika udja leo. Alors, namkiradhi. On est assez. Alors, pvanu kamdja muhimi apvo. Nyi mapoliticiens wa Komori ngamrongowao. Ngaridongo mrenganye makalima hanyu, neze ndimi zahanyu. Hauka nyontsi pia, vous êtes enfoirés. Nyinyi ndrabo nyontsi pia. Namkiradhi emo na irongowa, mais vous êtes tous menteurs. Nyinyi ndrabo nyontsi pia. Mwono mze Athumani juzi. Pvwa hima pvala kaudjonesana, yambe, kapvadja kaparo katabu antsohole. Kapvadja paro katabu ya madji, kapvadja paro katabu ya sukari. Oui. Ana kapvadja ka, normalement, c'est vrai. Tout ça, haina zindru pia hizo ngizo Komori. Parce que mana wadiwa za izo ndru bo Athumani. Ndapvo kakudja paro ta koti la vert yahe daula ya Komori. Yo nde mana wazidiwaza. Sha djeli, uka uparisa. Inu uka utriya, hau uka udungana na mdzadze habari mtriya inu, ndjo na hana wana wa Komori. Mais tant que tu n'es jamais mettre un costume vert, vous avez oublié votre pays. Bo Afumani. Nirongoze Lukumani. Wandru wanitsesao. Masikini. Masikini wandru wa matru, no wana wa matru. Warengwa ni Lukumani. Watsongoro swambiyo mabareni. Epvanu nyinyi, etaraki yahanyu, nele fidjo lahanyu bo majeshi ya Komori. Epvanu eze mbiyo mwendao, tabu moro hapvala ngamhundro madji mweli. Bo majeshi. Afumani hamrengeni, hamrumiyani hata. Harudi tsena hakao harenge Lukumani hamnikani ele jeshi la Komori rendo hapasi. Ta Azali, ta Lukumani. Hey, vous êtes pas honte? Kamtsona haya bo jeshi la Komori. Afumani hamrenge hamrumiyani. Hata hisa. Leo hamnikani Lukumani ngumwendesoni maratu. Bo Lukuma. Waendese maratu hata wase mishipa. Epvanu le jeshi la Komori, eze mbiyo zahanyu mabareni rata sira masi ura mtsana. Epvanu ngamwendo mbiyo, ngamfanyao sporo, na udjusa magari, na udjusa zombo, mdje mwane namba. Nyi wandru wa pétard. Okwa mdjo kana jeshi dzima lidjo la Bushini lidja lidjo shinda limshinde nyi nyontsi piya. Nyi PGN, nyi PG2, nyi PG4, nyi PG5, nyi PG0. Akazo ndezi lo Komori. Nyi wandru wa pétard dahi. Be bo Lukuma, warenge majeshi yao, wana majeshi wao, warose mbiyo hata wapvwele fo mbani. Hauka mbabaho. Hawarenge hawarumiya hata, ahisa. Leo hadja katso baada nne nawe. Mdzadze haho hampishe le furi yapva. Hakashonde shahula sha aishihu, le furi yapva. Hamliseni, hakantsi na Azali, na habari, Athumani hambiya Lukumani ka bo Lukuma, emba jeshi ya Komori ya kandani na mde, tsirenge, tsirumu mpira hata, tsihisa, apvo ngamhupasizio bo mwana, wende warenge uwarumiye. Ndapvanu mwarudiya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ondo mwiso hanyu mrumwa ne mbaba. Mbaba hampashiyani hata halemewa. Apvaho hapvwe mwana beda pashiye pvaho. Ebe. Nganyamvu bo Athumani naona Lukumani na mdzadze Ambari na Fatihu. Nganyamvu. Na mwasankade kamshindi. Ba ngasi pvanu ngarudjo mremani kotsi. Hauka Mkomori, weka djishu yandzao. Mais franchement, c'est malheureux. Très malheureux. Wallahi ngasi harumwa usikitifu. Wenge, yo nde message naka udja rihentsi pvanu. Rimwambieni. Daula haki. Daula haki. Ngara, ndiyo ritsahao, ngarandzo daula ya haki. Apvo nge message yinu tsika ndje ni transférer mwana mma hangu, mdrume wa uhasaya, nimtukuza wali mhadji kabwali mha. Na mke madhwamana izo mwambao. Hauka djeli we mdru dhwamana bwali mhadji. Udjo ka utrendeze Mustafa, amba bo Mustafa narende zatru. Be Komori la ya hatru. Be Komori la ketsina ondro tsotsi ndasi. Bwali mhadji. Djakamba nguredjei Komori. Mwende wakentsi odingoni mwa Mwinyi Baraka. Mwinyi Baraka ula ngena intérêt. Ula ngudja iliwe madjili yahe. Sha ula katsufanya politiki. Mwinyi Baraka. Ula ngwadjili, parce que wakati yakola douane, harenge, ila nde mana koma nane na Kiki. Hauka Kiki kapanganyile pve Mwinyi Baraka kahanale. Haini mndru ngu wandzo yale shindjirani mwananya. Leo wadja parsana shemba pvindjwa, uka bo Mwinyi Baraka. Amdjuka we tsi ba na Kiki. We tsi ba na Azali. Mashame, j'aimerais bien ka udjinike valeur yaho. Ba mdjoka Kiki na Azali wotsi mabani haho hata. Wotsi mabani haho harumwa, kudja Azali kadjadjo shinda utrende harumwa ya Itsandraya. Ani ate hambu, bese udjo hundra wandru rana Athumani. Apvo nge. Nde message raka udja rihentsi pvanu. Ka pvanu riroha, ngarisomao zindji, ngaronao zindji. Apvo nge rodja pvanu. Haina mndru wa politique udjo dja himi pvanu ngwandzo yambe mwana mkomori ndrabo, bahi si tso ema pvanu ridjibu. Ka nyinyi mwende harumwa ze voti. Rikantsi pvanu ngarimlilao ne turu yahanyu. Hauka rimwambiyani, eka mwende Azali hamshindini. Bahi narone mndru yahime pvanu yabwe hanyu ambwe hashindwa. Aka mdjoka Azali, we mna inyama mbiyavu. Na inyama shipviyavu sho mpaka shiremwa bwe, au shiremwa mzinga, au shilishwa sumu. Sha Azali kana urwa pvo havoti. Aka wayi, hapanga yarende ntsi naye, sha ngamdjuziso. Parce que c'est vrai, si Wakomori, si maadui, si karono haya, si karidjimbi, si karidjizirisao, sha si udjibiwa ne zembi. Sha mfikira manga Wakomori, ya de moment nga Wakomori kwa wakati we data, uwona, sha ngamwandzo ndjuwe, sincèrement, eba lo Azali waye, rasi yahe, rasi ya shikomori. Parce que wakati mkomori wakati wenda hata ono haya. Eze kufuru ni mala mafu Azali ya dezi wao, yatso wona haya. Azali. Eba lupu handa ho bo Azali. Bo Azali, eba le d'origine yaho na una mbari nu ya ndaho. Parce que quelquefois mwandja mwata wenda wendo hata ono haya. Nda nyondo nyika mono haya, nyika mono zirisao. Mdja tsena, mdja mrenge zila twabia mzini kwa wandruwaume wa Komori pia. No wadzadze wa Komori pia, warenge pia ze twabia zahanyu. Apva kutsona mdzadze mkomori, yadunga Azali uono haya, hau mdrume mkomori, hau mbaba mkomori, hau shababi. Yaani, mbali ya ila ritmu ya haifa mi ya Azali na habari mwizi tsambaza pia wanadamu apvo halo Komori pia kapvatsi mwandja muono haya. Enu ni kwa 20 euros, na 10 euros pvala hadiwaze zidjao, ngufikire zilio. Sha Mnyezi Mungu ngudjo ritukeze ntsi yahatru. Inshallah Taala. Mwombe Mungu message yinu. Imundre na mwana unu. Haina pvanu pvalo mkomori. Mnyezi Mungu namnike utukufu na ujamalifu. Mnyezi Mungu yabasawe ntsi yahatru. Yaribule izo randzao, yaribule neema, na unono, na swiha. Mnyezi Mungu yarirende wana maislamu. Mnyezi Mungu yarinike eze ndjema pia rizitsaho. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala uritukuze ntsi yahatru, urivukishe wana hatru, wana Komori. Haina pvanu pvalo mwana mkomori, Mnyezi Mungu yamnike izu ya roshea, na mwiso mwema yaredjeye ye fami. Asalama salimina, biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.